sister. Ha, na so, na so. No be only you. Eh? We will talk tomorrow. I'm going to school. Abeg, wait, my daughter wan go school. Abeg, come, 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 sit here. Come here, see wetin you carry. Okay. Sorry o, sorry o. Na your bag be this one. Hey! Na your bag be this one. No be the bag be this one. Wey water. Your this thing wey I get for you, make you take dey carry food. Wear am. Cynthia. Cynthia. What type of You wan still go school without you no dey carry your breakfast? Ah, Cynthia. Wetin you wan go eat for there? Wetin you wan go eat before they go say make they go call una say make una come eat? Wetin you go eat before that time? You go comot for house 7 o'clock till 5 o'clock when you take enter house, you no go eat. You no go eat. Food wey dem give you for school, you no come like the food. Wetin you go come eat? Abi you dey lotro for school? You dey lotro for school? Children wey dey lotro for school, dem dey initiate dem. You know the family dem wey dem for dey come? You know where dem prepare that food? What type of When you get food for house, you get water for house, you no dey like to pick anything. When dem break, you carry your bag, you go school. You get food wey you dey eat for school? How many times will they tell you before you know that Nigeria is not? Make una go pray, make una drink water. You no carry water, you no carry food, you no carry bag, you comot for house 7 o'clock. Hey, see am, I know say you no dey carry. Today, I don prepare am. See the water, see the food, see the banana wey you go drink. See water wey you go drink. See your food wey you go take for when they call una for break, make you eat. But first and last, when you wan go school for this house, you no carry your breakfast follow body. You go see wetin I go do you for this house. I go break your head. You know say na me punch you. You no fit dey repeat one word. Follow you. You hear, Cynthia? Sorry o, sorry o. Thank you, mommy. Thank you, mommy. I forget. How many times will they tell you? Oh, okay, madam. You say you no try am again. Let today be the first and last wey you do am. We dey this house together now. We will see. Na every day you say you no do am again. Sorry, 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 sorry. Now you dey talk. Okay, let today be the first and last, so no problem.